Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, unboxing guys, ya, ini adalah RAM yang akan kita pakai di laptop jadul. Laptopnya MSI, kita lihat di CPU Z ya, tadinya 16 GB. Nah, di sini saya beli 16 kali 2 ya. Ini SPD-nya. Oke. Yang pertama ya. Oke, tuh. Samsung 2400 1200 MHz 1,2 volt. Yang ini 8 GB, kemudian yang slot keduanya pun sama 8 GB, hanya mereknya Crucial Teknologi Micron atau apa ini, nanti kita buka ya, tapi di sini kedetek. Oke, tanpa basa-basi langsung kita shutdown. Oh ya, AIDA 68, kita cek juga di AIDA. Oke, kita lihat di Kevilek network, kemudian baterai, Windows device, pokoknya itulah. Kalau ini tentang CPU nya ya, GL62M 7REX Core i7 7700 HQ CPU. PCI Gen 4 GL62M MSI GTX 1050 Ti ya. Oke, langsung kita shutdown, kita eksekusi, dan kita coba. Oke. Sambil kita unboxing seperti apa wujudnya. Kemarin saya dibeli di apa ini, Samsung Jakarta. Filenya namanya Samsung Jakarta. Kita lihat kualitasnya, kedetek apa tidak di CPU Z. Berharap sih ori. Oke. Kita sisihkan dulu laptopnya. Kemarin saya sudah beli, sama sih, pernah beli merek Vigen, tapi 16 GB, tapi sekarang mati. Nah, ini satu apa dua ini guys? Oh, alhamdulillah dua ya, dua. Samsung, lihat masih ada semua. Oke, masih ada semua tuh. Oke, kita lihat dulu, kita dungklukkan. Kita tes satu persatu ya nanti. Oke. Oke, kita
tes dulu, sementara kita sisihkan dulu. Kemudian kita ambil obeng dulu untuk buka laptop. Oke guys, tadi sudah kita buka ya casingnya. Nah ini kita unboxingnya yang baru. Bismillah. 12. Oke, coba kalau lihat di tokonya sih, reviewnya, iklannya kemarin kedetek di CPU Z original, lifetime garansi seumur hidup, apa ya, ganti baru. Oke, bismillah. Ini satunya ya. Oke, tuh ini kita buka. Oke, dua-duanya nih, apa mereknya nih? Ini yang bawaan, ini Samsung, yang ini nggak tahu apa, krusial. Kita sisihkan ya. Oke, kita ganti yang baru. Oke, kebalik. Dan satunya lagi. Sebelas 16 berarti berapa guys? 32. Dan kita coba, kita tutup dan nggak bermasalah. Dari bawahnya tahu. Oke, kita tes, kita coba. Bismillah. Ini yang tadi ya guys, ada yang mau bekasnya? Ini 8 GB, 18 GB, 8 GB, 16. Kita coba ke, oke, kita coba booting. Oke, displaynya ini kok nggak mau guys. Mau booting. Oke, kita try. Mungkin butuh apa tadi ya, butuh penyesuaian. Alhamdulillah. Oke, butuh penyesuaian mungkin. Oke, oh ya, kalau ada yang tanya ini untuk apa sih, kok nyampe segitunya ganti, kebutuhan aja guys.
Kenapa ini? Kadang garet-garet. Kita tes di CPU Z. Oke. Memori bisa dilihat. Memori 32 ya. Nih, 32 DDR4. Alhamdulillah kedetek 17 clock. Kemudian di SPD di biasanya. Oke, Samsung 1200, 2400, 400 Samsung kedetek ya. Dual 2024. Nggak tahu ini kode apa ini. Masa 20 minggu udah. Oke. Ranknya mana ranknya? Oke. 16 giga. Satunya lagi bisa kita lihat slot yang kedua. Apakah kedetek juga? Oke. Kedetek juga. Part number dan serial number semua kedetek. Dual 20, 17, stabil semua 20, 20. Oke, sama persis karena saya beli di toko yang sama. Part numbernya sama ya, hanya serial numbernya yang beda. Oke, sip, jos, kotos, mantap. Ini dua-duanya 32. Oh iya, kita lihat di sistem, siapa tahu nih kedeteknya berapa giga. Terus di mana sih? Iya, ini dia. Kedetek ya. Oke, 30 GB. Oke. Sip. Oke, itu aja guys ya. Terima kasih sudah nonton. Oke, mudah-mudahan ini laptop jadul, katanya jadul sih, laptop jadul ini bisa lebih ngebut lagi untuk kerja dan nggak rewel. Mudah-mudahan awet tuh. Kalau ada yang tanya di mana belinya di mana tadi? Nama tokonya adalah Samsung Jakarta Grogol, Kota Administrasi Jakarta Barat. Cukup murah guys, dibanding yang lainnya 500, kemudian 490 di toko oren, bahkan 499. Pas saya di toko hijau ini di Samsung Jakarta. Dan perlu juga diketahui bahwa saya kalau beli itu, maka yang saya keranjangin banyak. Itu sebagai pembanding. Gitu guys, terima kasih. Kalau mau beli silahkan ke sana. Ini terbukti kalau punya saya.
Kalau yang lain nggak tahu, di review juga banyak bagus-bagus. Terima kasih. Saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.